Sanayakon nga matawtawag nga kalkalapaw kano pay tulok. Magpaytamom, kagawad, kummalapos ika. Pagsardeng ka na, katawa nga katawa, pagtritripan ka pati kagawad. Gay! Damdama, ikulongdaka. Ulitem manen, ulitem manen, muriyot ka nga talaga. Ala, mano. Kagawad, pasensya ka na. Ala, kasi kami natin, kabsat ko. Ala, kasi kami. Kasta sabam. Maminsan pay. Kita matoy? Halina at magsaya, dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidiyan na si Baak at Andres. Apay, kaykayatmo pay agkapkapit toy, manong, ni? Mapunpunnotak ket toy ni. Naglawaan diay balay, napagkapiam. Sano agkape diay balay, nagtatagarikayo. Ngiwatkayo lang a ngiwat. Imbag pay toy ta awan ti natagari. Isu ngamin ang iba nga mga sumurot ka ditoy. Siya. Bigat kasta tayo sa itsuram. Apay, apang agsimba? Siyempre. Simba, simbang tabi ka mo, ilaki. Alpas simbang gabin, manong. Mo, di naksuruan. Aldaw gayam na. Ano to, eh? Madi ko na yung ganganga. Anda, ma'am, masultop mo, mami, takikal din kita, oy. Apay, marami, ma'am. Oh, kagawad! Kapay, kagawad! Kumusta gayam, kagawad? Ay, bagbagam nga ka, agtalod kami ni Baak. Awan pay met balita ken ni Kapitan. Saka, naurnos met ti barangay tayo. Nagsayang met ken kagawad. Imbag la koma met da sideline mi. Nabaybayag mi uray ni Baak, ati. Nagkakuarta kami met, a. Kanayon kami la nakatambayen. Basta madikay madanagan, alaankaynto latta ni Baak. Apay, sino ta kaduam nga babai? Maikadua nga asawam ata? O, kissabam kagawad, mangluklukan kan samay. Ati nga itsura, makadua pay. Ha? Kabsat ko ata, oy. Naggalas ta itsuram. Nagpintas ta kabsatmo, nay. Alwatam ta pinagsasawam, kagawad. Oras no makasarra barangay tanod, sika ti umuna nga maluag. Ay, manong, alwatam ta pinagsasawam, kagawad ata. Ya, met Andres, joke lang. Dahawigyo nga talaga ni. Ha, madi kagawad, naggalas ni manong ko ni, kitam ni, karplupan, tukling. Ulit man yung bagam. Sino ti tukling? Sika, sla ka mangubog. Ano ta, bugbugak ta ngiwatmo, tagtalna. Joke lang nga di, manong, nagwapo ka nga tani. Karprupa ka, kuarog. Joker ta kabsatmo, Andres. Apay, mano taonmo na, Deng? 13 ak pa lang, kagawad. 13 ka pa isaw. Ngem pang 65 ta angokmon. Karo ka, manong. Punay kan, Andres. 65 ti angokna. Kasla di ulis garud nga madi malablabaanen. Nay, hanak na ikasta-kasta, kagawad. Baka ka mo na ikatakata tagwab ti ulom. Nay, nungot ti kabsatmo, Andres. Talaga kasta ta kabsat ko, kagawad, pagpaspasensiamon. Hoy, sika, kagawad ata, kasta-kasta, tugaw ka man tayo. Sabanat tuyo, naglukom ta kagawad ay. Ayos lang nga di, Andres. Sanayakon. Sanayakon nga matawtawag nga kalkalapaw kano pay tulok. Magpaytamom, kagawad, kummalapos ika. Pagsardeng ka na, katawa nga katawa, pagtritripan ka pati kagawad. Gay! Damdama, ikulongdaka. Ulitem manen, ulitem manen, muriyot ka nga talaga. Ala, manong. Kagawad, pasensya ka na. Talaga kasi kami natin, kabsat ko. Talaga kasi kami. Kasta sabam. Maminsan pay. Kita matoy? Madi. Pasensya ka na, kagawad, ah. Ulit-ulitam? Madi ngaruden. Maminsan ka pay katawa, talaga pabuksita nga nagarudan. Kagawad, pasensiaka ulitin. Siya, katawa ma. Alam mo, sakit ako. Irumor ko mabutog tagong mo. Ang butog ko. Okay, suloy. Ata, kinagunggunam. Katawa ka na katawa. Isulat ko kanya matakik kaldingan. Kaldingan ni. Ha? Nagawid naman, nagampot. Ano na? Nagampupos ka. Natural. Inyapros mo ta kam di nampa. Ay, itakit kalding. Galas awat na, oh. Tuman lang, ano. May nga kadiami nga ti kabsat mo, Andres. Naglaing agpakatawa. Ay na, natural a ti kabsat kong kagawad. Wala wang katkatawa na ta, agkatkatawa. Ano baga manang? Ulitin mo yung bagam. Nay, ayusan ti pinagsasaom manang. Hoy, kamalagawi daw. Misa, ito man ang kami nga paspasalay. Pati kagawad, pagtripan pay. Ke, awan ngarud maramid diay balay manong, tsaka sigurado a, agpakastoy diay baak. So ngarud na ur-urayak na. Sika met, puro ka la baak, baak. Durabak ta rupa man lay. Ano kagawad? Mano pay nga bulan nga pinaguray may nga alana kami nga tanaw. Mam-uma kami nga tambayan. Asidegen. Awan met ti sabali nga alaek nga tanod kino di nga sika ni baak. Siak kagawad, alannak met lang natanod. Tara sumsumba tatoy. Apay lalaki ka? Apay da itlog mo? Apay, adda lang itlog na tagbal nagtanod. Di kasano nga ay, no darakkel bagbagi dagiti kapapa, kayam ngarud. Kuna manong, guyodok diay dua na batellog da. Baka sika ay purwak da ka. Ne, ne. Mabalin sa nga tanod da ti kabsat mo, Andres. Ay, matigbalin kagawad. Siak lattan. O sige, dua kay latta ni baak ta la nga tanoden. Nay, bati kay tan, tapi papanak. Nagawid met ni kagawad, ah. Naman tuloy pagtripakon. Tanna ka man. Awid la garuden ke, talag tri-trip tammom. Sika ti pagtripak lay. Ni pagsardengan tangiwa mo, daitek ti kuata. Ang dait ti sakaw. Punay ta motor mo, Andres. Nagsuabe, pangmumontad. Yun, ah. Sila niya, kintab. Guwapo. Apay, ano ta gamgamitem? Eh, atoy? GR4, matte protection. Atoy ti mangmang ti kua, protection ti matte color ti lugan. High quality matte finish with Siyempre. Carnauba wax. Ano pay ti mabalin nga kua atoy, panggamitan? Mabalin mo na ti kua, plastic, component, vinyl pads, tapos rubber. Mabalin mo lang. Adu gayam ti mabalin nga panggamitan. Kuan, ah. Ngem ti damag, kas ngarud data motor mo. Madi. Nga, maatoy, amo mga awan ti kuartak, managrigrigat la, may kaskaw. Sila niya, ta madi makababay nagsingir kaniak. Guwapo ni. Una. Pag ti motor, guwapo, di makingko ka. Nakamo. Makasao ka mo. Di bali napintas ti kua ti motor, wag lang ti rupa. Kada ti umangkas. Ukis ti sabam, nagadu nga ammom. Nagatamor datoy. Nasa comment section yung link. Ah, good record.